Audio Jungle. Aram T Khullen part 1 to 5 hei lungcna bam e. Lungcna bammei lungc khou hei, district tuang health camp gang puni twna kahu nungc twna information tiilou the. Information tiiloumei lungc khou hei anu nunc authority guay ruina, ryanra bam khwan sini Aram Mukti hei akai Zeliangrong lungc khou hei Ramkhu Namsiu twna lungc bam e. Kumna khwan sini doctor nunc guay ruina health swlou mak nuh mei, khalou mak nuh mei twna sa kei bi zaeng khou na anu nunc authority guay na welcome swlou the. Welcome swloumei lungc khou hei aniu tuang local MLA sap di ruina ni support swlou ding the. Katuang support hei mpeyna changkuam duang lu ding tho twmei hei sap ni cooperation ni tiiklou the. Kum tiiloumei lungc khou sei hei reymei swna, Mukti part 1 lang hei zauc kaina bam bam the. Zauc kaina bam lungc khou thuan hei ni part 3, 4, 5 hei gang dat lana thuan hei mi tuang camping hei takei dat puni. Kumna doctor nunc guay, Doctor Semo rui ni sw bammei tei ni mpeyna anu nunc village authority guay zat ruina thungckumei ndauh pui tuang the twmei hei anu nunc village authority zat ruina hei pi tuang la rei salou pui tuang the. Audio Jungle.